Komið sæl, ég heiti Lýdía Kristín Sigurðardóttir og náms- og starfsráðgjafi við Háskóla Íslands. Í þessari stuttu umfjöllun ætla ég að fjalla vinnuferli háskólanema. Vinnuferli háskólanema þrískipt vinnu- og lestrarferli sem nýtist nemendum vel í námi. Fyrsta þrepi undirbúningur fyrir kennslustund þar sem nemendur skima lesefni. Annað þrepið vinna í kennslustund þar sem lögð áhersla á virka hlustun og glósugerð í kennslustundum. Þriðja þrepið vinna að lokinni kennslustund. Þar áhersla á úrvinnslu og upprifjun fyrirlesturs, glósugerð, djúplestur og svo áframhaldandi upprifjun. Þessu vinnuferli hægt að beita að jafnaði í öllu námi. Fyrsta þrepið undirbúningur fyrir kennslustund og þar áherslan á að skima námsefnið sem verður til umfjöllunar í kennslustund. Markmiðið með skimun að draga fram efnisorð og lykilorð í námsefninu án þess að lesa allan textann. Með því að skima texta fyrir kennslustund farið góða yfirsýn yfir það námsefni sem kennarinn fjallar en einnig hjálpar það þér að skilja textann betur þegar þú ferð að djúplesa efnið. Með því að skima yfir námsefnið þá veistu líka hvað þú þarft að lesa og hverju þú getur mögulega sleppt. Þessi lestraraðferð tekur það bil 10 til 30 mínútur allt eftir eðli efnisins. Skimun krefst æfingar. Hún tekur lengri tíma í byrjun en æfingin skapar meistarann. Með því að skima undirbýr nemandi sig og rifjar upp efni síðasta tíma og myndar þannig tengingu á milli efnishluta námskeiðsins og námsefnis. Með því að beita skimun fyrir kennslustund og í kjölfarið að sækja kennslustund hægt að meta hverjar áherslurnar ættu að vera þegar kemur að djúplestri, upprifjun og úrvinnslu. Skimun undirbýr nemanda fyrir að takast á við nýtt efni í fyrirlestri. Hún getur stuðlað að betri heildarsýn á aðalatriðum en gerir nemanda líka kleift að koma auga á smáatriði. Skimun ekki tilviljunarkennd og því mikilvægt að hafa skipulag á skimuninni ef hún á að vera árangursrík. Það misjafnt hvernig námsefnið sett upp og því kannski erfitt að segja nákvæmlega hvað á að lesa og í hvað röð, en þegar skimað mikilvægt að lesa fyrirsagnir og millifyrirsagnir, inngang og lokaorð í kaflanum eða greininni. Ef það ekki inngangur eða lokaorð, þá getur verið gagnlegt að lesa fyrstu málsgreinina vel í kaflanum. Þar með komin vísbending hvaða upplýsingar verða til umfjöllunar. Einnig líklegt að loka setning í kaflanum sem með niðurstöðum eða samantekt úr kaflanum og því gott að staldra við og skima loka setningar eða málsgreinar eða lesa þær í smáatriðum. Taktu líka eftir því hvort að það eru orð í textanum sem eru feitletruð eða skáletruð. Ef ekki, horfðu yfir textan og sjáðu hvort það einhver orð sem að standa úr, til dæmis nöfn, ártöl eða hugtök. Það mikilvægt að skoða alla myndir og töflur og lesa ef það einhver texti undir. Þessar upplýsingar sem þú ert að taka inn með því að skima svona yfir textan mynda röðu lykilorða sem hægt að nýta síðar í kennslustund. Flestir nemendur tala að með því að skima efni fyrir fyrirlestur og djúplestur þá sé auðveldara að glósa og skilja efnið þar sem að það orðið kunnugra. Í skimunarferlinu gott að punkta hjá sér ef það vakna einhverjar spurningar. Til dæmis ef maður þekkir ekki hugtak eða nafn fræðimanna og þá getur verið gott að búa til spurningu, til dæmis hvað þýðir hugtakið, hver þessi fræðimaður, hvað stendur hann fyrir og svo framvegis. Þessi forvinna hjálpar manni í fyrirlestrinum við að halda athygli og við að taka niður aðalatriðin. Einnig koma þessar spurningar að góðum notum við djúplestur á efninu. Þegar námsefni hefur verið skimað og mættir í skólan mikilvægt fyrir nemendur að fá sem mest út úr kennslustundinni. Í fyrirlestri og kennslustund skiptir virk hlustun gífurlega miklu máli. Með virkri hlustun átt við að hlusta af athygli og tekið eftir lykilhugtökum og aðalatriðum.
Það er ekki nauðsynlegt að ná niður á blað hverju einasta orði sem kennarinn segir, því það er skilningurinn sem skiptir mestu máli og því mikilvægt að gæta þess að skrifa ekki allt of mikið niður á kostnað skilnings. Listin er fólgin í því að samræma virka hlustun, skilning og glósugerð. Með góðri þjálfun er hægt að ná ótrúlegu færni í þeirri list. Til að fá sem mest út úr fyrirlestri er nauðsynlegt að mæta undirbúin, hlusta til skilnings, taka þátt í umræðu, skrá niður aðalatriði og átta sig á áherslum kennara. Ekki hika við að spyrja kennara ef eitthvað er óljóst. Þriðja skrefið er vinna að lokinni kennslustund. Henni er hægt að skipta niður í 3 þætti. Úrvinnsla og upprifjun eftir fyrirlesturinn, djúplestur námsefnis og upprifjun. Það er mjög mikilvægt að gefa sér tíma sem fyrsta fyrirlestri loknum, helst samdægus, til að rifja upp og bæta inn í glósurnar. Þá er gott að byrja því að færa yfir glærurnar og glósurnar úr fyrirlestrinum og fylla inn í það sem maður man og þar sem þessi þörf með tilliti til lykilorða og setninga. Ég mæli með að nota mismunandi liti eftir hvort að glósurnar koma frá kennara eða í kennslubók til aðgreiningar. Það er alltaf gott að hafa í huga hvort og hvernig nýtt efni tengist fyrra efni, hvort sem það er í sama námskeiði eða einhverju öðru námskeiði. Áður en djúplestur námsefni hefst er gott að staldra við og búa til spurningar úr efninu eins og ég talaði um áðan með tilvísun í glærur og glósur. Þannig að þegar þið skoðið glærurnar og glósurnar að fyrirlestri loknum þá getið þið punkta hjá okkur atriði þar sem þið viljið kafa dýpra ofan í og þannig undirbúa ykkur fyrir djúplesturinn. Og svo er líka mikilvægt að rifja upp með reglulegu millibili en ég fer betur í það á eftir. Djúplestur er svo hinn raunverulegu lestur á námsefninu þegar kafað er ofan í námsefnið. Þegar kemur að djúplestri er nemandi nú þegar búinn að vinna heilmikið með efnið og ætti að kannast við mikið af því. Búið er að skima yfir efnið, mæta á fyrirlestur og lesa glærur frá kennara efnið. Einnig hefur nemandi glósa hjá sig atriði frá kennara sem ekki koma fram á glærum ásamt frekari útskýringum efnið. Búið er að vinna úr fyrirlesturinn með því að fylla inn í glósur að fyrirlestur loknum og búa til spurningar. Nú er því komið tími til að kafa dýpra ofan í námsefnið og reyna að ná dýpri skilning á efninu. Djúplestur er virkur lestur þar sem að skilningi á efninu er náð og unnið er með efnið þannig að meiri líkur er á að það festist í minni. Það er mikilvægt að áætla góðan tíma í djúplesturinn. Gott er að hafa í huga að lestur er leitað upplýsingum. Námsbækurnar ekki lesnar á sama hátt og skáldsögur, heldur er mikilvægt að vera alltaf með eitthvað markmið eða tilgang í huga. Leitaði svara við spurningum sem er búið að semja fyrirfram, til dæmis þegar efnið er skimað eða í kennslustundinni. Stundum eru líka spurningar aftast í hverjum kafla í kennslubók sem hægt er að leita svara við. Spurningar aða á forvitni og hvetja til þess að móta svör og lausnir í hugunum. Það er mikilvægt að umorða og endursegja efni í hljóði eða skrifa niður á blað eða í tölvu. Þegar við erum virkilestri námsefnis og umorðum það sem við lesum, þá eru meiri líkur á því að við skiljum efnið og festum það í minni. Staðreyndin er að við munum betur okkar eigið orðalag en annarra. Og með því að nota annan lit þegar þú bætir við glósurnar þínar, þá eykur líka líkunar á því að muna efni betur. Upprifjun er lykillinn að því að muna. Upprifjun á sér stað þegar unnið er úr efni fyrirlesturs eða öðru afmörkuðu efni. Einnig erum við að rifja upp jafnt og þétt í djúplestri. Regluleg upprifjun festir námsefni betur í minni og því er nauðsynlegt að rifja upp daglega, vikulega, mánaðarlega og svo í lok misseris.
Við flokkum upplýsingar til að muna betur og ein hugsun kallar á aðra og þannig myndast keðja af upplýsingum. Myndin á skjánum sýnir að ef engin upprifjun á sér stað frá 1. október til 15. nóvember þá munum við einungis það bil 5% af því efni sem að skoðað var þann 1. október. Ef, aftur á móti, við rifjum upp reglulega, daginn eftir, 10 dögum seinna og svo mánuði seinna, þá man maður á minnstakosti 70% efnisins. Það eykur líkurnar á því að við getum nýtt okkur efni til gagns sem við höfum lesið, ekki bara í prófi, heldur líka námi loknu. Þegar búið að djúplesa efnið og búa til góða glósu tekur upprifjun ekki svo langan tíma. Ef rifjað upp reglulega nóg að skíma yfir glósur og lesa lykilorð. Að lokum vil ég benda á þjónustu náms- og starfsráðgjafa Háskóla Íslands. Á heimasíðan okkar hægt að bóka viðtal við náms- og starfsráðgjafa og geta nemendur valið að mæta á staðinn, fá Teams-viðtal eða símaviðtal. Einnig hægt að fá símaviðtal við ráðgjafa samdægurs alla virka daga frá klukkan 12:30 til 15 með því að hringja í síma 525 43 15. Við erum einnig við opið netspjall á heimasíðu HÍ milli 10 og 12 alla virka daga og svo líka í boði að senda okkur fyrirspurn og netfangi ráðgjöf@hi.is. Við mælum svo með að nemendur fylgja okkur á helstu samfélagsmiðlum þar sem sett eru inn góð og hagnýt ráð reglulega sem og aðrar upplýsingar. Takk kærlega fyrir hlustunina.